Stanislas. Yě wú jɛ́n ná sín mɛ, sinon Stan ko ɖo étɔn bló wɛ. Maître Rabitana. Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kú dó azǎngagbe. Azǎn 9gɔ́ ɖo zofínkplɔ́sun ɔ́ mɛ. Mi mɛ nyí agbo xwégbé tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mi mɔ ɖɔ jí nǔkíko awǎjijɛ ɔ́ ná tíin ɖo mi tɛ́ntin. Bó ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǎ ba bó ná ɖo jlokoko mɛ, cóbó ka ná lɛ́ vɔ́ ba bó ná lɛ́ vɔ́ mɔ mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, wǔvɛ́ we nɛ́ ɖo kpɔ́ nú we nɛ́. Bó ka ná ɖɔ ɖɔ planète e ylɔ́ ɖɔ Pluton, planète mɔ̌kɔtɔn, éyɛ́ ɖi ɖɔ jí ɖó émí ná dó wǔvɛ́ kpɛɖé lanmɛ nú mi ɖo égbé ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌ bó nyɔ́ akwɛ́ zán, é wɛ nyí mitɔn. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ e ɖo Bélier nyí wɛ ɖɔ jí ɖó azɔ̌ towe sín ali jí ɔ́, égbé sín azǎn gbe ɔ́, a mɔ ɖɔ jí ɖó è kpacɛ nú émí kpódó zǐngídi kpó bɔ énɛ́ ɔ́ kún ná jɛ jí nú we ó. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 37gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ nyí agbozukanmɛ tɔn ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e ko ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, è ɖo byɔ̌byɔ́ mi wɛ ɖɔ jí mi ní tɛ́nkpɔ́n bó ɖɔ xó ɖo miɖée tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó tunwun ɖɔ jí ɖó ɖɛkpɛ nyínyɔ́ towe ɔ́, é ná zɔ́n bɔ mɛ gěgé ná sɛkpɔ́ we ɖo égbé sín azǎn gbe. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, hwɛ égbé ɔ́ a nǐ bló dɛ̌dɛ̌, bó tunwun fí e a nǎ bɛ́ akwɛ́ ɖó ɔ́, bó ka lɛ́ vɔ́ tunwun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɖokpó ɔ́, hwɛ mɛ e ɖó nǔɖé bó já sa ɔ́, è ma dó axivɛ́ nǔ ɔ́ gbo ó. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí mi ní tunwun mi mɛ e ɖó stage ɖé, mi mɛ e ɖó formation ɖé, mi mɛ e ɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖé bó ja bǐbló gbé ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ taɖagbe ná tíin nú mi ɖo égbé. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 12gɔ́ ɔ́. Mǐ gosín fínɛ́ ɔ́, mǐ ná wá mi mɛ e nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ gɔ́n. Mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖɔ émí ná gɔ́ alɔ nú mi ɖo asú kpó asi kpó sín ali jí. Có hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó tunwun ɖɔ jí planète ɖěbǔ kún ɖe bónú égbé ɔ́, é ná gɔ́ alɔ nú mi ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé ó. Mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ní bló dɛ̌dɛ̌, bó tunwun ɖɔ jí ɖó jiɖe ɖó miɖée wú, bɔ mi ná nyi akwɛ́, jiɖe ɖó miɖée wú, bɔ mi ná yí akwɛ́ ɖo fí ɖé ɔ́, súsú tɔn ná vɛ́ wǔ nú mi. Hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo égbé sín azǎn gbe. Azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ taɖagbe ná tíin nú mi, nukɔnyiyi ná tíin ɖo azɔ̌ kɔn. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 6gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí agǎsá lɛ́ɛ, bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, é ná jló mi ɖɔ jí ɖó midɛɛ kpó asú mitɔn kpó alo asi mitɔn kpó ɔ́, mi ná nɔ kpɔ́, bó ná lɛ́ vɔ́ se vǐví ɖě mi se gbɔn ɖi gbe e gbe mi kpé miɖée ɔ́ ɖɔhun. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ e nyí Cancer ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó tunwun ɖɔ jí égbé sín azǎn gbe ɔ́, è ɖɔ hwɛ ní ma nɔ hɔn sú ɖó ta ó. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ mɛ e ná nyí towe ǎ ná kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. Ɖokpó mitɔn e nyí Cancer lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ mi ɖɔ jí mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé, bó ma ná cí te kpowun bó ná bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔ mɛ, bó ná cí te kpowun bó ná ɖɔ jí éeǒ, nǔ élɔ́ nyɔ́ din, nǎ jɛ bǐbló jí ɔ́, è ɖɔ è ma ɖó walɔ mɔ̌kɔtɔn ɖě ɖo égbé ó. Planète Saturne ɔ́ ka ɖɔ jí ɖó émí ná gɔ́ alɔ nú mi bɔ azɔ̌ mitɔn kɔn ɔ́ nukɔnyiyi ná tíin. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 22gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ e ka ɖo kinnikínní nyí wɛ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun hwɛ mɛ e ko ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa, bɔ mi ná se miɖée sín gbe. Bó ka ná ɖɔ mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nukɔnyiyi ná tíin nú mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, bónú azɔ̌ sín ali jí jɛ́n mi ka ná lɛ́ vɔ́ mɔ mɛ e ná yí wǎn nú mi ɔ́, alo mɛ mi ná yí wǎn ná, mi ná ɖibla kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. Planète Jupiter ɔ́ ka ɖi ɖɔ jí ɖó émí kpó Pluton kpó ɔ́, yě mɛ we lɛ́ɛ bǐ xwíí ná gɔ́ alɔ nú mi ɖo akwɛ́ sín ali jí, bɔ mi ja nǔɖé xɔ gbé wɛ a, mi ja nǔɖé bló gbé ɔ́, mi ná ɖó nǔnywɛ́ zinzin bó ná dó bló nǔ ɔ́ ná. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ bɔ linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. Azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí mi tɛ́nkpɔ́n ján wɛ bó dó gǎn ɔ́, nukɔnyiyi ná gɔ́ ɖe nú mi. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 5gɔ́ ɔ́. Mǐ ná sɔ́ nǔ sín fínɛ́ bó ná wá mi mɛ e nyí Vierge lɛ́ɛ gɔ́n, mi mɛ e nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ gɔ́n, bó ná ɖɔ mi mɛ e ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ. Mi ní tunwun ɖɔ jí mi ma ɖo hwlɛndó jí, bó lɛ́ mi ná yi mɔ mɛ e ná nyí asú nú mi alo mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́, é ná nyí nǔ bó ná vɛ́ wǔ nú mi. Hwɛ mɛ e ka ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, è ɖɔ hwɛ ní ma dɔ́ amlɔ ɖó énɛ́ ɔ́ jí ó, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n, bónú ɖě a blǒ gbɔn wǎnyíyí ɔ́ ná ɖe hwebǐ hwenu ɔ́, a nǐ xo kan tɔn. Mi mɛ e ka ɖó axɔ́ ɖé alo axɔ́ ɖé ɖo te kpɔ́n mi ɔ́, è ɖɔ jí mi ní tɛ́nkpɔ́n bó sɛkpɔ́ mɛ e mi ɖo axɔ́ mɔ̌kɔtɔn ɖó ɔ́, bónú ɖě mi ná sú gbɔn dɛ̌dɛ̌ dɛ̌dɛ̌ ɔ́, mi ní tó xɛ. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mi ná tɛ́nkpɔ́n ɖɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́, mi ná ɖo hwlɛndó jí, è ma ɖo lɛkan lɛkan bló wɛ ɖo azɔ̌ kɔn ɖěbǔ ó. Wěkwín e ka ná zán é wɛ nyí wěkwín 11gɔ́ ɔ́. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ní midɛɛ kpó mɛɖé kpó já wa azɔ̌ ɖó kpɔ́ wɛ ɔ́, mi ma bló dɛ̌dɛ̌, axomɛsin xó ka ná wá. Hwɛ mɛ e ka ɖo Balance nyí wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó nǔkíko awǎjijɛ ɔ́, é tíin ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ planète e ylɔ́ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná gɔ́ alɔ nú mi. Có ɔ́, mi ka ná tunwun ɖɔ jí égbé ɔ́, mi ná bló dɛ̌dɛ̌. Dɛ̌dɛ̌ bíbló wɛ nyí ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí mi ní wa nǔ ɖěbǔ kpó akwɛ́ kpó ɖo égbé ɔ́, mi ní ma sɔ́ nǔ kpowun bó bɛ́ ó. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ planète Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖɔ émí ná gɔ́ alɔ nú mi ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé. Mɔ̌ ján tamɛ sín linlin lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, é ná lɛ́ gɔ́ alɔ nú mi bɔ mi ná ɖo ganjí ɖ'é mɛ ɔ́ nɛ́. Azɔ̌ mitɔn sín ali jí ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná tíin bó kún ná jɛ jí nú mi ó. Gbe da dó mɛ, è ɖe gbe dó mɛ, énɛ́ ɔ́ ná nyí nǔ bó ná ɖó akpɔ nú mi. Wěkwín mi ka ná zán wɛ wěkwín 42 ɔ́. Hwɛ mɛ e ka ɖo hɔnkléklé nyí wɛ ɔ́, bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí a nǎ kpé mɛɖé bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, azɔ̌ towe mɛ jɛ́n a ka ná kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn ɖe, bɔ wǎn yíyí ɔ́ ná jɛ mi gɔ́n jí, mi mɛ byɔ́ jí. Bó ná ɖɔ hwɛ mɛ ɖó asú alo hwɛ mɛ ɖó asi ɔ́, ɖɔ jí hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó ɖótó xó e ɖɔ asú towe ɖe alo asi towe ɖe ɔ́, bónú nǔkíko awǎjijɛ ná tíin ɖo mi tɛ́ntin. Bó ka ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó égbé ɔ́, mi já bló nǔ ɖěbǔ kpó akwɛ́ kpó hǔn, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó cí te ɖó miɖée wú, bónú linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná dó nyí wiwa. Mi ka yá bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔɖé mɛ hǔn, mi lɛ́ vɔ́ lin tamɛ kpɔ́n ganjí. Azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖé ɖe ǎ, mɔ̌ ján nukɔnyiyi ɖé kún ɖe dín é ó, ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí wěkwín 19 ɔ́. Mi mɛ e ka ɖo gǎdátɔ́ nyí wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, ɖěe mi ná bló gbɔn bɔ asú kpó asi kpó ɔ́, mi ná se miɖée sín gbe, bɔ égbé nyí azǎngagbe ɔ́ ná nyí ɖagbe nú mi ɔ́, é sín kan wɛ mi ná xo. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, ɖɔ jí a ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó égbé ɔ́ a nǎ kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó a mɔ mɛ ɔ́ lě tlóló ɔ́, a nǎ jɛ wǎn yí nú mɛ ɔ́ jí azɔn ɖokpó azɔn ɖokpó. Cóbó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó égbé ɔ́, mi kún ná ɖó walɔ e ná ɖo vo sa wɛ gbɛmɛ ó, vosisa mi ní ɖe sín gbɛzán mitɔn mɛ. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó taɖagbe ɔ́ ɖésú ɔ́, é ná dó gǔdo mi kpɛɖé ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. É kún ka nyí énɛ́ wɛ ná zɔ́n bɔ nǔ e mi já bló kpó akwɛ́ kpó mi ná gɔn ma bló ó, mi ná mɔ bó ná nyí bǐblótɔ́. Azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé, azɔ̌ ná ɖó nukɔn yi. Wěkwín e mi ná zán, wěkwín 58 ɔ́, é wɛ mi ná zán. Bó ná ɖɔ hwɛ mɛ e nyí yɛhwezogbannɔ bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, ɖɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́, a nǐ tunwun wǎn yí sín akpáxwé ɔ́ kún ná nylá nú we ɖěbǔ ó. Có mǐ ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú mi ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, ní mi já bló nǔ ɖěbǔ hǔn, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó lin tamɛ kpɔ́n ganjí hwɛ̌ cóbó bló nǔ ɔ́. Mi já akwɛ́ ɖo banque mɛ nú mi ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó tunwun hwɛ̌ cóbó ɖu axɔ́ ɖó gǔdo tɔn, má ma wǔvɛ́ ná tíin nú mi. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú mi ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ jí planète ɔ́ Pluton ɔ́, éyɛ́ sú ɖɔ jí ɖó émí ná gɔ́ alɔ nú mi. Mi ní tɛ́nkpɔ́n kpowun bó ɖó jiɖiɖe dó miɖée wú ɔ́, linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 10 ɔ́. Hwɛ mɛ e ka ɖo Verseau nyí ɔ́ bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ nɔ lɔ sinkɔntɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ ko ɖó asú alo mi mɛ bo ɖó asi ɔ́, xomɛsinsin ɔ́, é ná tíin ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɖo égbé. Bó ka ɖɔ nú hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí nǔ ɖěbǔ ɖe a ja bǐbló gbé égbé ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, a nǐ xo kan dó wú. A xo kan dó wú ján wɛ ɔ́, nǔ ɔ́ ná nyí kpikpa we tɔ́ dandan ján wɛ. Bó ka ná vɔ́ ɖɔ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, ényí contrat ɖé ɖe bɔ mi jó dó ɖ'ayǐ, mi ní tɛ́nkpɔ́n lɛ́ vɔ́ signer contrat mɔ̌kɔtɔn, bó tunwun ɖɔ jí ɖó taɖagbe ná tíin nú mi ɖo ali énɛ́ ɔ́ jí. Azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó taɖagbe ná lɛ́ vɔ́ tíin azɔ̌ ɖésú sín akpáxwé, bɔ linlin lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 19 ɔ́. Mǐ sɔ́ nǔ sín fínɛ́ ɔ́, mǐ ná wá mi mɛ e nyí hweví lɛ́ɛ gɔ́n, bó ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó égbé ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó nǔkíko awǎjijɛ ɔ́ ná tíin nú mi. Planète ɔ́ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, éyɛ́ ɖi ɖɔ jí ɖó émí ná ɖe mi sín wǔvɛ́ kpɛɖé mɛ, bɔ nǔkíko awǎjijɛ ɔ́, é ná tíin ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, bɔ linlin lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. Hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó tunwun émí ná kpé mɛɖé bɔ tlóló émí mɔ mɛ ɔ́, émí ná jɛ wǎn yí nú mɛ ɔ́ jí azɔn ɖokpó azɔn ɖokpó. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, taɖagbe ná tíin nú we, hwevɔ́ ɖésú ná nɔ kpɔ́ xá we, bɔ linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. Planète Jupiter ɖésú lɛ́ɛ émí ná gɔ́ alɔ nú mi bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖé kún ɖo azɔ̌ kɔn ó. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 10 ɔ́. Dah Mehou Rabbi Tan, un dó gbe nú mi, bó ɖɔ Mawu gbɛɖótɔ́ fífá ní bó kɔn dó ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ jí. Bó ná ɖɔ mi mɛ e ɖo gbe mǐtɔn se wɛ, bó ɖo fí ɖěbǔ, bó tunwun ɖɔ jí ɖó Banikoara Kandi sín xá mɛ mi ɖe ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó dizán ɖé din bɛ́ sín gan 1 mɛ ɔ́, 13 heures ɔ́, mǐ ɖó séminaire mǐtɔn ɖo Banikoara ɖo UCOM. Mi já wa nǔ mɔ̌kɔtɔn, mi ylɔ́ mǐ ɖo 96 44 90 89 jí, 94 46 15 75. É ná cɛ nú Benɛ́ɛ toví lɛ́ɛ bǐ.